Recoucou les flammes, les belles âmes. Je vois que vous avez beaucoup aimé la lettre où le runner finit par exprimer ce qu'il ressent. Alors, je vais vous en lire une autre que j'avais trouvée sur un forum de flammes jumelles. Je ne sais plus quel thérapeute ou coach mettait cette lettre et elle m'avait beaucoup marquée. Donc, je vais vous la lire. Je remercie d'entrée de jeu celle qui l'a écrite puisqu'elle n'est pas signée de l'avoir partagée. Et cette coach flamme jumelle qui la montrait tellement cette lettre est puissante, belle, et montre la fracture, le terrible jeu de schizophrénie que peut ressentir le runner, la runneuse dans notre cas précis. Deuxième lecture donc, régalez-vous. Tu m'emmerdes, Joe. Tu m'emmerdes parce que tu es incroyablement rempli de douceur et de gentillesse. Tu es patient depuis plus de 14 ans maintenant. Tu me cours après alors que je t'envoie des horreurs dans la gueule sans arrêt, que je suis froide et parfois agressive avec toi. Tu m'emmerdes parce que tu me regardes avec compassion et tellement de tendresse que tu me renvoies sans le vouloir l'image du monstre que j'ai l'impression d'être avec toi. Je n'ai rien à envier au Panzer de l'époque. Je suis blindée et je me refuse à toutes ces émotions qui pourraient me nuire. Je me déteste à me voir ainsi bloquée, aussi terrorisée, vulnérable. Moi, le dragon qui fait la maline en société, en crachant du feu autour de moi, mais qui pète de trouille parce que tu m'aimes, malgré tout. Tu es comme ces personnages de dessins animés qu'on tente d'enterrer, de faire exploser, de balancer d'un avion ou de noyer, et qui se retrouvent à nos côtés à chaque fois dès que l'on tourne la tête. Tu m'emmerdes parce que tu touches des points que je refuse de voir et qui sont très bien à leur place, sous le tapis, quand tu ne fais plus partie de ma vie durant nos périodes de rupture. Tu m'emmerdes parce que tu pardonnes alors que je retiens tout. Tu sais faire taire ton ego alors que je monte sur mes grands chevaux. Tu me souris alors que je fulmine parfois pour rien. Tu m'acceptes tout entière encore et encore, année après année, alors que je te montre mes pires côtés en espérant peut-être te prouver que tu voudras me rejeter un jour. Tu m'emmerdes parce que je t'aime de tout mon être, que je ne sais pas quoi faire de tous ces sentiments qui me rendent faible et avec lesquels tu pourras jouer, parce que je me débats comme une folle pour garder le contrôle alors qu'il suffirait d'ouvrir mes bras et mon cœur et de faire confiance. Tu m'emmerdes parce que je vois le train passer depuis toutes ces années et qu'au lieu de le prendre avec toi main dans la main, je ne trouve rien de mieux que de lui balancer des caillasses contre les fenêtres. Tu m'emmerdes, moi la femme indépendante et imbue d'elle-même en ton absence, et qui, une fois à tes côtés, ne se sent aucunement légitime d'être aimée par le meilleur des éveillés. Ça m'emmerde quand tu bouleverses ma vie d'un claquement de doigts. Ça me rend émotive alors que je veux contrôler mes émotions parce qu'aimer, c'est souffrir. Ressentir, ce n'est plus réfléchir correctement. Voilà pour ce beau témoignage. Merci encore à celle qui l'a écrit si elle se reconnaît. Et merci à celle qui l'avait publié. Je le fais à nouveau en lisant ce texte parce que je le trouve formidablement éclairant pour tous, pour les runners et pour les chasers. Merci à vous, les belles âmes. À bientôt les flammes et ceux qui sont en parcours d'éveil. Je vous embrasse fort. Belle semaine.